Merhabalar herkese. Belçika'ya Göç YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sen de hoş geldin canım Handan. Hoş buldum. Kahvemi de Nasılsın? aldım geldim. Allah afiyetler olsun. Ben bu sefer yapmadım. Öyle mi? Evet ya, İçerdik karşılıklı. olsun. Hiç sen hiç ben de Tatlısı da güzel senin sohbetin. hoş geldin tekrar. Hoş buldum. Beni Instagram'dan takip edenler bilir ama buradan takip edenler için tekrar söyleyeyim. Handan benim burada kurduğum ilk dostluk, beraber tabii kurduk bunu, tek başıma değil. Şu dönemde özellikle insan insana bu kadar güvenmezken, anasına babasına güvenmezken Handan beni hiç tanımadan kapılarını açtı, güzel ailesiyle tanıştırdı. Onu çok seviyorum. Burada da böyle kamuoyuyla da paylaşmış olayım. Ben de seni çok seviyorum. Zaten o sıcaklığı, o enerjiyi veriyorsun yani hissediliyor. Benim için de çok güzel bir dostluk oldu. Güzel bir arkadaşlık oldu. Uzak olsak da Belçika'da çok uzak olsak da şu yayını böyle yan yana yapabilmeyi isterdim ama gerçekten ikimiz bir ucundayız. Neyse bakalım hayat ne gösterir bilinmez. Acaba soru işareti ne demek? Handan ne demek istedi? Az sonra. Bugün Handan'ın kanalıma konuk olma sebebi ise o da bir uplading almıştı. Tabii ki öncesinde konuşacağız ama özellikle o uplading ile ilgili sağ olsun canım benim dedi ki hani sen kendi uplading'ini anlattın ama insanlar soruyor ediyor, nasıl bu yolculuğu daha verimli kılarız diye. Ben de kendi aldığım uplading'den bahsedebilirim dedi. Ama öncelikle tanıyanlar, tanımayanlar için kısaca Handan kimdir? Kendinden bahseder misin? Bahsedeyim. İsmim Handa, 41 yaşındayım. Evliyim, iki çocuğum, bir kedim var. 37 yaşında geldim Belçika'ya. Eşim ve çocuklarım Belçika vatandaşı. Eşim evlenmeden önce Belçika'da yaşıyordu. Evlendikten sonra Türkiye'ye geldi. İşte biz de malum ülkemizin her çocuğu olan insan gibi endişelerimiz, kaygılarımız ağır basınca Belçika'da bir de deneyelim dedik. Öyle bir ani bir kararla geldik. 2021 Temmuz ayında geldim. 2021 Temmuz ayında geldim, evimi yerleştirdim. Eylül'de kurstaydım, sıradaydım. Süper. Yani biraz böyle bunun üzerine de bu dönem zaman zaman aslında düşünüyorum da neden bu kadar acele ettim, entegre olmak için bu kadar kendimi çok hızlı bir şekilde o şeyin içine attım diye ama bir yerde de iyi oluyor galiba. İlk gelmenin heyecanıyla o süreçleri atlatmak çünkü kolay bir süreç de değil dil süreci. Böylelikle işte dil serüvenim başladı. İlk önce burada Heesoptenberg'de yaşıyorum. Heesoptenberg'in belediyenin işte spor dalında bize bir sınıf ayarlamışlardı. Orada çok da kalabalık olmayan işte 10 kişi falandık sanırım. Ama sınıf seviyesi çok karmaydı. Yani gerçekten çok geride kalanlar oluyordu. Çok hızlı bitirenler oluyordu. Hoca da o şeyi ayarlamakta çok zor. Mesela işte ne yapıyor? İşte alıştırmaları hemen bitirenlerin eline hemen bu word puzzle'ları var ya bunların marketlerde bile satılıyor. Hemen yırtıp bir tane puzzle veriyordu işte kelime şeyi bulmacası. Siz bunu yapın falan diye. Sonra 1.2'yi bitirirken şimdi hiçbir şey de bilmiyorum. Benim de bu arada entegrasyon için atanan şeyim çok iyi değildi yani çok yol gösterici olmadı benim için. Ben işte hocayla konuştum, gidip kendim konuştum dedim yani bu kurs biraz şey hani kaldı benim için daha böyle hızlı öğrenebileceğim bir yer var mı ne yapmam gerekiyor bilmiyorum falan. O da bana dedi ki LBC'yi öneririm dedi ben senin için. Öylelikle LBC'yi araştırmaya başladım. Bir de bundan önce de işte tevafuk denk geldi. Şu an çok çok yakın arkadaşım olan canım Nurcuğum sen de tanıyorsun. Hı hı. Sürekli Instagram'dan bana yazıyor. Bu arada ben mesleğimi söylemeyi unuttum. İngilizce öğretmeniydim Türkiye'de. Nur da İngilizce öğretmenliği okumuş. Hani böyle ortak noktalarda olunca insanlar böyle çabuk şey olur ya.
İşte ben ikimizin de çocukları küçük. Benim oğlum 4 yaşındaydı falan. İşte ben çok araştırdım. İşte hani artık bu konuda kitap yazacak kadar çok bilgi sahibi oldum. İşte üniversiteye gidemiyorsan, üniversite kursuna gidemiyorsan bence en iyisi elbise. Yani bizim çevremiz için konuşuyor tabii ki. O da Lear'da yaşıyor. Öylelikle ondan da elbiseyi duyunca çünkü üniversite çok istiyorduk ikimiz de ama üniversite kurslarında hep şunu duyuyordum. Çok çaba sarf etmen lazım. Evde bir kere en az 2-3 saat çalışmaya vakit ayırabilmen lazım. Bunu yapabilecek misin? Mümkün değil. Oğlum çok küçüktü. Öylelikle elbise serüvenim başladı işte. Peki, 2.1'de. çok çok affedersin. Şimdi evet, ben de hem seni dinlendireyim hem de birkaç şey söylemek istiyorum. Benim bulunduğum kasabada hiç kurs yok ama bize yakın West Flandern'da olan Avelgem diye bir kasaba var. Orada da spor da varmış. Ben de onu da bilmiyordum. Zaten Os'ta yaşadığım için Ost tarafındaki kurslara bakmalıydım. O yüzden de ben 10-12 kilometre mesafede bir kursa başladım ve orada devam ettim. Senin de bildiğin gibi. Hı Ama hı. sonrasında burada Avelgem kasabasında bir Türkiye Ermenisi bir aileyle tanıştık ve oradan öğrendim diyor. Ben de onu sorduğumda işte spor hal var, biz orada gidiyoruz dedi. Ben kafamda uzun süre oturtamamıştım. Ya nasıl ya, spor halda nasıl, yani spor salonunun ortasında oturup ders mi çalışıyorsunuz falan. Ve orada da yeterli şeyi de sağlayamıyorlardı, sınıf mevcudunu. 5-6 kişi kayıt oluyordu falan. O yüzden küçük yerlerin böyle dezavantajları var. Onu da her videomda söylüyorum. Yani niş kararlar ayrıca niş yaşamları da beraberinde getiriyor ve bazı güzel yanları olduğu gibi zor yanları da var. Şimdi bir CVO var, bir üniversite kursu var. Onu da hep. Peki LBC bunun ortasında bir yerde mi? Onun açılımı ne? Nereye bağlı? Yani aslında LBC'de de şeyler var. Yine devletle bağlantılı bence. Çünkü mesela benim şu anda Hesdoktenberg Belediyesi'nde Opvang olarak çalışan bir arkadaşım var. O Opvang eğitimini LBC'den aldı. Ee, Yani işte bu VDAB bazı eğitimlerini herhalde o kurumlarla paylaşıyor. Tam olarak o sistemi bilmiyorum ama mesela benim işte yakın zamanda ona da değineceğim. Onu da çok sormuştu şeyden Instagram hesabımdan insanlar. E, Bu Netherlands for Fans diye bir kursa devam ediyordum. Mesela o kursta opleading olan yani benim önceki eğitimlerimi aldığım kursun başka bir binasında mesela sınıfların içinde şeyler vardı işte sedyeler, adam maketleri böyle işte kalp masajı vesaire şey öğretirken kullanılan. Orası mesela eğitim binasıydı Elbistan'ın. Ee, Biz de öbür tarafta işte dil binasında aslında bir lise binasının en üst katını kullanıyorduk. O şekilde. Yani şeyini tam olarak bilmiyorum açıkçası. LBC bence o da SVO'lara bağlı. Ama şey olarak söyleyebilirim farkı ne? Şöyle bir farkı var. Intensive record olarak geçiyordu benim aldığım kurs. Yani çok kısa bir zaman diliminde çok büyük bir bilgi şeyi oluyor bu tarz kurslarda. Yani şöyle bir tane hatta kitabım buralarda burada göstereyim. Şuydu kitabımız. Mesela bu kitap üniversitelerde de kullanılıyor benim bildiğim kadarıyla. Hı hı. Güzel bir kitap. Daha önce de paylaşmıştım. Mesela sonraki kurlarda bu kitabı kullanmıştık. Yani şey biraz daha böyle hızlı giden, o hızlılığın içinde de çok fazla bilgiyi veren bir kurs olduğu için biraz daha böyle işte üniversite mezunları veya işte dil alanında daha böyle hızlı ilerleyebilen kişiler tercih ediyor. Yani bana öyle açıklamışlardı. Ha, üniversite mezunu olmayıp dile kabiliyeti vardır yine yapabilir. Tabii ki üniversite mezunu olmak bir kriter değil bence. Öylelikle endüstriyle kesişti yolum. Gerçekten de aradığımı buldum mu buldum. Bu noktada seninle de daha önce konuşmuştuk. Sadece bir kurda hiç böyle enerjimin uymadığı, yani kötü bir hocaydı diyemem ama asla enerjimin uymadığı, böyle hani
söylediklerinin bana geçmediği, uçarak gittiğim kursa ayaklarımın geri geri gitmeye başladığı bir dönem yaşadığımda eşimle de konuştuğumda şey dedi, direkt bırak dedi. Yani ve kurs bunu sana sorduğunda direkt açıklamanı da bu şekilde yapabilirsin. Belçika'da bu asla bir problem değil dedi. Yani hani hocayla hani olmadı, Hı hı. uymadı ya da anlayamıyorum vesaire. Hani direkt yapıcı eleştirini de söyleyebilirsin. Hiç sormadılar bile zaten. Ben bıraktım kursu. Sadece bir vakit kaybına sebep oldu benim için. Böyle yani toparlamaya çalışıyorum. Peki Söylemediğim hiç. şeyi sormak istiyorum. Şimdi mesela CVO'larda intensive diye geçen kurs haftanın 4 günü olur. 2 günü modeling, 2 günü strategy şeklinde ve 9-12 olur genelde. Hı Toplamda hı. da bir kur 120 saattir ve işte bu da ortalama 2 aya tekabül eder. Her 2 ayda bir kur atlarsın. Böyle böyle gider ve işte daha önceki videolarımda söyledim. 1-1, 1-2, 2 ay, 2 ay. Sonra işte 2-1, 2-2, 2-3, 2-4. 2-4 yani toplam 6 kur hiç ara vermeden 2 ay boyunca gittiğini düşünelim. B1 olmuş olursun. Bu sistem ABC'de de aynı mı? Ya şimdi üstünden de çok zaman geçti malumun. Hatırlamaya çalışıyorum. Şöyle evet aynen anlattığın gibiydi. 9'da ders başlıyordu, 12.30'da bırakıyorduk. E, Ekstradan şeyler vardı. Konversasyon sınıfları vardı. İsteyen tekrar yani ek olarak üye oluyordu. Konversasyonlarda de bir ders fiziksel oluyordu, bir ders online oluyordu. Bizim de haftanın ilk başladığımda 4 gündü. Sonra 3 güne düşürdüler. Bir gününü kendin evde çalışacaksın şeklinde yaptılar. Sonra onu da kaldırdılar. Direkt 3 güne düşürdüler. 2 günü okula gidiyordum, bir günü online'dı. Onu hatırlıyorum. Şimdi muhtemelen SVO'lardaki intensif frikort kurslar da benim aldığım gibi ama eğitim içeriklerini bilmiyorum. Hani hangi kitabı kullanıyor. Mesela biz o klasik şey var ya işte A1'de başlayan neydi o kitabın adı? E, P ile başlıyor. Üzerinde resimler olan. Hani her SVO'da her kursta kullanılan bir klasik Hı kitap hı. bir şey şimdi aklıma gelmedi. E, O kitapları mesela bize aldırıyorlardı sanırım prosedür icabı aldırmak zorunda oldukları için. Ama bize hocalar sürekli böyle numara numara fotokopiler hazırlıyorlardı böyle bundle diyorlardı işte. Onlardan hep işledik biz ders. Benim kitaplarım tertemizdir. Hani hiç kitapları açıp da kitaptan nadiren böyle bir şey. Hani sanırım içeriği beğenmedikleri için mi bilmiyorum. Kendileri hazırlıyorlardı. Sonradan da işte bunu ben hangi kurda 2.3'te de bu Need van Zelfsprechen kitabına geçtik. Bu kitap çok dolu bir kitap. Gerçekten hani böyle ne bileyim bir B1'i bitirmiş birisi kendisi de alıp evde şey yapabilir. Kelime olarak çok fazla kelime var içinde. Öylelikle öyle yaptık. Yani bence bu intensif olayının kurstan kursa çok farkı yoktur diye düşünüyorum. Ama kursun içeriği ve kalitesi bile aslında mesela bir arkadaşım şu an elbiseye gidiyor. Hiç memnun değil hocasından ama başka bir elbise, Mekelen değil. Hı hı. E, Şimdi hani İnsan gerçekten hocadan hocaya, öğretmen, lokasyondan lokasyona çok değişen şeyler ama sen kendi bölgendekinden memnun kaldın. Peki ben senin Mekelen'de gidip sen de kendi bölgen doğru söylüyorsun. Kendi bölgende değildi yine bayağı yol gidiyordun oraya. yok benim bölgemde öyle şeyler yok. Peki mesela şeyi çok söylüyorlar. Ben de buna katılıyorum da İngilizce bilenler daha hızlı öğreniyor bu dili. Sen İngilizce öğretmeniydin. Sen daha iyi yani bu konuyu daha iyi anlatırsın diye düşünüyorum. Daha iyi hissetmişsindir. Sence böyle mi? Bir de Evet. soracağım. Çok özür dilerim. Sen dersin dışında hani dedin ya üniversite kurslarında eve gelip 2-3 saat çalışmayı gerektiriyordu. Sen elbiseye giderken günde kaç saatini verdin, neler yaptın? İngilizce şöyle, ilk 1.1, 1.2'ye başladığında şey oluyorsun. İnanmıyorum ya ne kadar kolay bir dil işte İngilizceye ne kadar benziyor. Ben bu dili süper konuşurum yakında falan filan. Sonra 2.1'de 2.2'de gramer bir giriyor.
böyle duvara toslamış gibi oluyorsun. Çünkü evet, çok fazla İngilizce kelime kullanıyorlar. Hatta direkt İngilizcesini bile cümlelerin içinde çok fazla kullanıyorlar. İngilizce yapıları da çok fazla kullanıyorlar. Ama dil bilgisinin İngilizce ile yakından uzaktan alakası yok. Çok bambaşka ve ben evet, kolaylığını yaşadım. Yani İngilizce bilmeden bu dili öğrenmek nasıl bir şey olduğunu bilmediğim için çok mukayese edemiyorum. Ama ben dezavantajını söyleyebilirim. Ben çok fazla İngilizce düşünüyordum. Çünkü o kadar çok benziyor ki bazı kelimeler. Bir de Flamanca'daki bazı kelimeler kulak onu öyle duyuyor ya. İngiliz mesela Morgan. Hı hı. e, Yarın olarak kullanıldığı yerlerde benim zihnim onu direkt morningle bağdaştırıyordu ve sabah gibi algılıyordu ve hata yaptırıyordu bu şekilde bana. Bir sürü böyle kelime var, şu an aklıma gelmiyor ama mesela duyar duymaz İngilizceyi beynim algılıyor. Kelimeyi direkt İngilizce olarak Türkçe'ye çeviriyor. Bu sefer hata yapıyorum. Bir de yazıda çok hata yapıyordum. İngilizcesini yazıyordum yanlışlıkla falan. Hatta 2,3'ü bitirdiğimde hocam şey demişti, yani 2,3'teki hocam çok fazla İngilizce düşünüyorsun. Lütfen bu kapıdan içeri girerken İngilizceyi ve Türkçeyi kapıda bırak, sadece Netherlands'la gir. Tabii demesi kolay. Gel bunu beynine anlat. Ben o yönden İngilizcenin dezavantajını çok yaşadım. Yani yazı hatası çok yaptım, yazım hatası. İşte kelimeleri bazen böyle oturtamıyordum falan. Öyle yani, kolaylığı da oldu ama benim için sanki dezavantajı daha çok oldu. Evet, bahsettiğin şeyleri ben de yaşadım aslında ve hocalar bunu fark ediyor ve sınıfta bunu daha çok yaşayanları uyarıyorlar. Aynı senin dediğin gibi söylüyorlar. Yani onlar diyor ki işte bir dolap düşünün, fix örnekleri muhtemelen. İşte o dolabın farklı kutucukları var. Bu İngilizce kutucuğu, bu Felemenkçe kutucuğu. Tabii onlar çok dilli yetişmiş ya, ona alışmışlar. Ama bizim gibi hayatında böyle üçüncü dili sonradan sokuşturuvermeye çalışan insanlar için bu çok zor. Yani insanlar bana diyor ki Ukraynalılar dili çok hızlı öğreniyor ya da işte şunlar çok hızlı öğreniyor. Aynı şeyi ben onlarda da görüyordum yani. Hoca onları da aynı şekilde uyarıyordu. E, Sonradan böyle üçüncü dile orada kutucuk açmak çok kolay olmuyor bence de. Evet, gerçekten o kısımda zorlandığımı hatırlıyorum. Hatta bazen şeyi bile düşünmüşlüğüm var, yani hani çünkü benim arkadaş çevremde, genelde yakın çevremdeki arkadaşlarım hep böyle çok iyi entegre olmuş insanlar. Yani dili öğrenmiş, sisteme karışmış, çalışıyor falan. Ya bakıyorum, hani çok güzel öğrenmişler. İngilizce bilmeyenlerden bahsediyorum. Bazen onu bile düşündüm, yani acaba İngilizce bilmeseydim şey olur muydu, daha hızlı öğrenir miydim Flamancayı? Ama tabii şey boyutu var, yani her şeyi geçtim. O dili öğrenene kadar İngilizce burada çok büyük bir can simidi oluyor. Kesinlikle. Yani ben kendi işimi kendim, sanırım evet, en başta sorduğum sorunun cevabı biraz da bu: neden bu kadar böyle entegre olmak için koşar adım hayatın içine attım kendimi. Hep kendi işimi kendim hallettiğim için, İstanbul gibi büyük bir şehirde hani doğdum büyüdüm, orada yaşadığım için hani böyle bir an evvel her şeyi öğreneyim, kendi işimi işte e, ehliyetimi çevirir çevirmez işte buranın kuralları vesairesi, biliyorsun İstanbul'da trafik kurallarına uyduğunda kaza yapıyorsun, yani öyle bir şehirden geliyoruz biz. Burada da böyle kurallar falan. Ee, Yani ne bileyim, bir doktora gittiğimde, oraya buraya gittiğimde yanımda sürekli birilerine, eşime vesaire, hani sen götür sen yap sen de gel demek biraz böyle bana şey geldi. O dönemler İngilizce gerçekten çok büyük can simidi. Hatta şey oluyor insanda, Türkiye'deyken ay işte akıcı İngilizce konuşamıyorum, ne yapsam, kendimi nasıl geliştirsem falan. Burada böyle İngilizce konuşan birini duyunca insan ana diliymiş gibi böyle. Değil mi? Evet, o bildiği bir yerden geliyor. Evet yani, dil konusu öyle. İngilizce bence biraz hem avantaj hem değil. İkinci Peki, soruyu unuttum. ikinci soru şeydi. Evde ne kadar destekledin? Neler yaptın? Ne kadar çalışabildin? Evde de ödev veriyorlardı muhakkak, her gün. O ödevleri işte ilk kurlarda çok zorlandım. Oğlum küçüktü ve uyuyana kadar yanında
beklememi istiyordu. Bazen de işte benim yatağıma geliyordu. Uyuyana kadar onu orada uyutuyordum. Sonra yerine alıyordum. Tabii onun yanında yorulmuşsun zaten. Tam Mekelen de bana 40 dakika falan, bu arada yakın bir yer değil. Oraya git gel, ev işi şu bu. Akşam onun yanında uyuyakalıyordum. Sonra birden uyanıyordum, onu yatağına alıyordum. Hani gözün yatağa bakıyor, aşağıda ödevler bekliyor. Hani ineyim mi, inmeyeyim mi? Çok böyle ödevimi yapıp gidebildiğime şükrederek bitirdim kursları. Yani dedim ki evet, gerçekten üniversite imkansızmış, mümkün değilmiş. Çünkü üniversitelerde benim duyduğum kadarıyla tecrübe eden insanlardan biraz da çok mükemmeliyetçi bir yerden de gidiyorlar. Yani bir konuşma sınavında, yazma sınavında öyle hani hataları görmezden gelme gibi bir durum yok yani. Gayet böyle tam ilerleme Daha şeyi var. katı süreçleri var. Daha Evet. kötü. Ama şunu söyleyebilirim kurslarla ilgili. Genç yaşta geldiyseniz, çocuğunuz küçük değilse, şansınız varsa bu dili en harika şekilde öğrenmenin tek yolu bence üniversite. Hı hı. Yani kurslar, evet, en iyi kurs bile bence asla yeterli olmuyor. Yani bilmiyorum, benim düşüncem. Belki ben çok fazla da böyle ekstra evde destekleyemediğim için de olabilir, bilmiyorum ama şimdi bir arkadaşım öğretmenlik yapmayı hedeflediği için, sen de tanıyorsun Pınar. Evet, Hani evet. mesela üniversite kursuna da gitti bir kur. O da aynı şeyi söyledi. Gerçekten üniversitede öğretmeyi çok iyi biliyorlar dedi. Yöntemleri çok güzel dedi. O yüzden hani ileride bilmiyorum, şu an artık çalışmaya başladığım için hiç vakit bulamıyorum ama böyle bir fırsat bulursam bir üniversiteye de denemek istiyorum. Ya inşallah. Peki şimdi sen buraya gelmeden önce eşin günün sonunda burada epey yaşadığı için, buranın vatandaşı olduğu için sen buraya ara ara ziyarete gelmenin dışında ondan da Belçika'yı dinliyordun. Kariyer yolculuğunda öncesinde İngilizce öğretmeniydin. Burada neyi hedeflemiştin? Neden mesela ya ben İngilizceden yürürüm demedin diyeceğim ama az önce onları yanıtladık bol bol. Yine de hani dinlemek isterim. Sonrasında burada ne bekledin? Yani kendi adına nasıl hedeflerin vardı? Yani açıkçası şöyle, evet, kayınvalidem burada yaşıyordu. Şimdi Türkiye'ye o da geri döndü. Onun yanına gelip ziyaret etmişliğim oldu. Ama eşim de mesela, yani burada yaşamış olmasına rağmen eşim burada bekar, tek başına bir delikanlı olarak yaşadı. Yani çocukla, aileyle Belçika'yı o da yeniden deneyimledi. Yani mesela birçok ilgi alanına girmeyen konu hakkında sonuçta bilgisi yoktu. Yani çocuklarla ilgili, eğitimle ilgili, şununla ilgili, bununla ilgili. O da birçok şeyi hani buraya geldikten sonra tekrar deneyimledi. O yüzden açıkçası şey dışında, yani Belçika'daki eğitim sistemi, işte bu devlet okulu sistemi olduğu, eğitimde eşitlik olduğu vesaire dışında o da aslında bizi neyin beklediğini çok bilmiyordu yani. Çünkü bambaşka bir deneyim. Ama hani çok şükür pişman olmadık, yani hep iyi ki dedik. İnşallah hep öyle olur. İnşallah çok. Onun dışında neden İngilizce öğretmenliğine devam etmedim? Ben spesifik öğretmenlik mezunu değilim. Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünü bitirdim. Başka bir üniversiteden de formasyon alıp Türkiye'de öğretmenlik yapma hakkını kazandım. Ama burada diploma denkliği için başvurduğunuzda gerçekten bütün o transkripteki derslerin tek tek şeylerini istiyorlar. İngilizce ya da Flamanca çevrilmiş ya da artık Fransızcaya tek tek açıklamasını istiyorlar. Burada İngilizce öğretmen olarak gelen arkadaşlarım, bir tek İngilizce değil, farklı branşlarda da gelip spesifik diploma denkliği alanlar oldu. Onlarla konuştuğumda hep şey dediler. Yani Handan, hani bir dene ama bölüm mezunu olmadığın için çok zannetmiyorum spesifik diploma vereceklerini sana diye. Ve benim bunun için bütün transkriptimde yazan dersleri işte çevirip NARİK'e başvuru yapmam gerekiyordu. Ve benim işte 2006 mezunuyum. Bütün ders, yani girdim, İstanbul Üniversitesi'nin de sitesine girdim, Marmara'nın da girdim. Benim aldığım dönemdeki derslerin isimleri değişmiş. Ders içerikleri yazıyor ama benim aldığım ders başlıkları değil.
Üniversitelere mail attım. Biliyorsun devlet üniversitelerinin halini üniversite. O diyor ki oraya mail atın. O diyor ki buraya mail atın. Baktım çok uğraştıracak ve sonucunda gerçekten %100 bir garanti de yok. Bu bir. İkincisi İngilizce öğretmenleri Middlebar'da çalışabiliyor. Middlebar öğrencileri de takdir edersin ki ergenler. Zor. Ee, evet ve yani %90 Flamanca dilinde İngilizce öğretmenizi bekliyorlar Flaman okullarında. Hani Türkiye'de hep tersidir ya, böyle hiç Türkçe bilmeyen İngilizce öğretmenleri çok wow olur falan, ne güzel Hı işte. hı. Sakın Türkçe konuşmayın çocuklarla falan filan. Burada Eğitim. öyle değilmiş. Aynen, çok şaşırdım duyduğumda. Hem dersi %90 o şekilde anlatmak gerekiyor, hem velilerle iletişimde çok akıcı bir Flamanca gerekiyor. Sonuçta veli toplantısı olacak vesaire. Ha, İngilizce belki çok da öyle bir, ne bileyim, bir matematik kadar şey kadar velilerin böyle peşinde koşacağı, böyle çok sık görüşeceği bir branş değil belki ama e, yani açıkçası o önümde yürüyeceğim uzun ve dikenli yol çok da böyle şey yapmadı beni. Sonunda bir ışık da yoktu belki. Evet Gerçekçi yani. baktığında. Aynen, yani hem çok o diploma spesifik almak için çok uğraşacaktım, hem sonra Middlebar'a gittiğimde beni ne bekliyor olacak, hani çok, ben şu an yani çok iyi C1 seviyesinde bile Flamancayı bilsem o çocuklar anlayacak yani benim Hı göçmen hı. olduğum sonuçta. Çok böyle sinir sistemimin buna hazır olmadığını karar kıldım. Peki İngilizceyle mesela İngilizceyle de devam edebilirdin. Hani İngilizcenin de daha iyi bir seviyeye, hani belki daha iyi bir seviye derken eminim zaten iyidir de hani paslanıyoruz ya bazen aktif kullanmadığımızda, ya Çok. da öğretmen körlüğü oluşmuş olabilir hani. Onu birkaç ay daha böyle bir ne bileyim birkaç kurs daha halledip sonra İngilizceyle de iş bulabilirdin ama Felemenkçeyi tercih ettin. Onda hani temelinde bir sebep var mı? Aslında yani tercih etmek zorunda bırakıyor Belçika seni bu konuda. Gerçi var, evet, gerçekten çok açık olan sektörlerde hani şey gibi, böyle bir eleman bulduklarında can havliyle alıyorlar. Yani geldiğinden beri sadece İngilizceyle çalışan bir arkadaşım da var ama onun alanı mesela gümrük, dış ticaret ve gerçekten inanılmaz ihtiyaç olan bir sektör. O hiç mesela gitmiş kursa ama Flamanca konuşmak zorunda bile kalmamış. Ben de tabii ki o kapıları çok zorladım. Ama hep böyle yani günün sonunda Flamanca da bilmek zorundasın. Flamanca da konuşmak zorundasın. Bu arada ben şeyi anlatacaktım, onu unuttum. Ben bu kursları bitirdikten sonra VDAB'den randevu aldım. VDAB'ye gittim. VDAB'de işte durumumu anlattım. Ben böyle böyle İngilizce öğretmeniyim ama hani öğretmenlik yapmayacağım burada. Şu anda da yapamıyorum. Ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Böyle bir yolumu kaybetmiş haldeyim. Hani danışmanlık talep ettim. Ne yapabilirim ben Belçika'da? Çünkü çok fazla Türkiye'de olmayan iş şeyi de var burada. İş başlığı da var diyeyim. Sonra o bayan bana bir kariyer koçluğu diye bir şey varmış VDAB'nin işte hizmeti. Sana dedi işte bir kariyer koçu atayacağız dedi. Seninle yanlış hatırlamıyorsam 6 ya da 7 seans görüşecek ve işte sana uygun meslekleri bulacak falan. Neyse biz başladık. Yine az buçuk Flamancamla ben böyle ecel terleri dökerek kadınla şey yapıyorum işte, anlaşmaya çalışıyorum falan filan. En sonunda uzatmayayım, işte şeyleri falan kullanıyor. Bu kişilik testi yapan bir meşhur bir web sitesi vardı ya, karakter testi falan filan, şu an aklıma gelmiyor. Onları yapıyor işte. VDAB'nin de bir tane bu arada web sitesinde karakterime ve kişiliğime uygun mesleği bulmak için bir şey var. Test var, Ses böyle var. Hı sorular hı. sorarak senin şeyini anlamaya çalışıyor. Onları yaptı falan filan, en sonunda şuna kanaat getirdi. Benim için en uygun iş. Şu anda çok düşündüm, yayından önce de ismini bulmaya çalıştım. Bir türlü hatırlayamadım ama iş şu. Bu temizlik şirketleri var ya. Bu temizlik şirketlerinde çalışan elemanlarla müşteriler arasında köprü oluyorsun. Yani
Müşteriden bir şikayet gelirse onu hallediyorsun. Personelden bir şey, personelin işte şeylerini falan ayarlıyorsun, shiftlerini falan ayarlıyorsun. Sosyal bir kişiliğim olduğu için hep sosyal işler çıkıyor. Flamanca yani sosyal iş demek konuşmak demek. Hı hı. Flamanca yerlerde. Sonra dedim ki tamam çok güzel, evet iş de çok güzel, yaparım ben bu işi ama benim bu işi yapabilmem için çok iyi Flamanca konuşabiliyor olmam lazım. Ama o görevini tamamladığı için onun işi bitti yani. Sana uygun meslek. Hadi bana eyvallah. Ne güzel. Eee, O aynen. o programın adı neydi? O koçluk programının bir adı var. Ya adını hatırlamıyorum. Hani kadın anlattı bana işte böyle böyle dedi. İşte şu kadar görüşeceksiniz falan Hı filan. hı. Online görüştük bu arada. İnan adını çok Hiç önemli hatırlayamıyorum. değil. Yani Hiç önemli değil. üzerinden de çok zaman geçti. Bunlar hep böyle benim ilk geldiğim zamanlar peş peşe yaşadığım böyle nefes almadan Hı. süreçler. Sonra ben o işin uplaylinglerine baktım VDAB'de. Yine acemilikle uplading hakkında bilgi alayım derken anfragen yapmışım. Başvuru yapmışım şey uplayding'e. Bunlar işte bana şey ayarladılar, görüşme ayarladılar falan. Ben de zannediyorum ki bana bilgi verecekler o planning ile ilgili. Biz işte konuşmaya başladık falan. Tabii ben böyle hebele hübele Flamanca konuşmaya çalışıyorum. Kadın dedi ki ama dedi senin Flamancan bu iş için hiç yeterli değil dedi. Dedim biliyorum ben zaten başvurmak istemedim. Amacım o değildi. Yanlışlıkla Hani oldu. yanlışlıkla oldu sadece bilgi almak istedim. Ama çok yani o kadar beni kırmadan, üzmeden bunu dile getirdiler ki hani şey çok yapıcılardı mesela işte ama şey yap hani Flamancanı geliştirip tekrar başvurabilirsin bu eğitime falan filan diye böyle vedalaşıp kapattık oturumu. Neyse o iş öyle bir kenarda kaldı yani. Çok uzattım şeye geçeceğim hemen. Bu uplading'e nasıl Evet. karar Nasıl verdim? karar? Aslında ilk sorunla da İngilizce ile ilgili sorunla da biraz bağlantılı. 2.4'e giderken Hindistanlı bir sınıf arkadaşım vardı. Dedi ki işte aramızda molalarda hep konuşuyoruz işte iş bulma sorunları falan filan. O da kimya mezunuymuş Hindistan'da. Sonra dedi ki Handan dedi bir tane upleading buldum dedi İngilizce dilinde dedi. Tamam mı? Biz şok. Normalde Flaman hükümetinin İngilizce eğitim verme yetkisi yok. Yani VDAB'de Flaman hükümetine bağlı olduğu için öyle bir şey yapamaz aslında yasak ama Logos diye başka bir upleading firmasıyla ortak bir şey yapıp amacı sebebi de şu. e, Lojistik sektöründe inanılmaz insan açığı var. Bu sektördeki insanlarda çok fazla emekli olan varmış. Yeni yetişmiş taze kan yok. Yani hep böyle emekli oluyor deneyimli personeller. Hükümet de herhalde hani böyle bir çözüm bulmuş şeyini. İşte o kızdan onu öğrenince ben tabii çok heyecanlandım falan. Hatta o 2.4'ü bırakıp gitti direkt eğitime başvurdu. Fırsat bu Eğitimi fırsat. aynen o direkt bırakıp gitti ama onun gerçekten 2.4'e rağmen Flamancası çok iyiydi yani. Akıcı konuşabiliyordu. Ben yok dedim hani 3.2'yi bitirmeden cesaret edemedim. Çünkü şöyle bir trajikomik durum var. Eğitim İngilizce ama eğitimin mülakatı Flamanca. Diyor ki yani sen evet bu eğitimi İngilizce alabilirsin ama ileride Belçika'da çalışacağın için kolegalarınla işte müdürünle şunla bununla iletişim kurabilecek kadar yine de Flamancan olması lazım. Peki Neyse ben eğitimin ismi ne? ismi Expedit Skills. Hı hı. Ee, Belki videonun altına hani Hı şey hı. yap Yazarız. olarak birisini ekleyebilirsin. Expedit Skills olarak girerlerse EDAB'ye bulabilirler. Belli dönemlerde açılıyor. Neyse ben bekledim. Kurs bitsin öyle falan. Neyse 3.2'yi bitirdim. Hemen başvurdum. Mülakata gittim işte. Flamanca mülakat yaptık falan. Sonra işte cevap geldi kabul edildiniz diye. Ben de böyle hani o kadar kasılarak gitmiştim ki hani Flamanca konuşacağız ya almazlar. Sonra sınıf arkadaşlarıma bir baktım. Doğru dürüst Flamanca cümle kuramayan insanlar var. Yani aslında o da bir şey olduğunu gördüm. Devletin bence koyduğu bir kural ve prosedür olarak uygulamak zorunda oldukları. Çünkü lojistik sektörü gerçekten aslında sadece İngilizceyle de dönebilen bir sektör ama Belçika bunu kabul etmiyor. Bir de konu lojistik olunca Flamanca, Fransızca, İngilizce.
Bu üç dil üzerinden dönüyor aslında sektör. Böylelikle ben eğitime kabul edildim. Eğitim çok hayal ettiğim gibi böyle kapsamlı bir eğitim değildi. Tamamen İngilizce dilindeydi. Temel lojistik kavramları, işte taşımacılık süreçlerinde kullanılan kavramlar, Incoterms vardı, işte bu uluslararası ticaret kuralları. Sonra işte bu siparişten teslimata kadar olan sürecin nasıl yönetildiği, aslında böyle biraz ABC'si işin yani. Hı hı. Sonra gümrük vardı, solisitasi diye bir dersimiz vardı. Yani bu eğitim bitirdikten sonra Nasıl iş başvuru başvuruları yapabilirim? nasıl yapmalıyım, CV'mi nasıl hazırlamalıyım, LinkedIn hesabımıza kadar girip böyle tek tek inceleyip bize tüyolar vermişlerdi. Bu şekilde eğitimi bitiren, yani eğitim süresince hep kafamda şu vardı. Yani her şeyi öğreniyoruz. Deniz taşımacılığı, kara taşımacılığı, tamam işte nasıl olur, o nasıl olur, bu nasıl olur, işte hani ABC'sini yani terimsel olarak öğreniyoruz da ben bu şeyi bitirince, bir de lojistikle hiç alakası olmayan insanları düşün. Ne yapacağım? Nasıl bir iş başlığıyla ben gidip başvuracağım? Çünkü her şeyi öğretiyorlar. Yani ben Çok ne genel aratacağım? ve her şey. Ama her Aynen. şeyden bir tutam, spesifik bir şey yok. Evet, yani bilmiyorum, bana çok yeterli gelmedi ama yine de böyle bir hani sektöre ilgisi olan varsa veya işte bu da bana bir tutunacak dal olur, buradan ben işte eğitim aldım deyip başvuru yaparım, kendimi ispat ederim diyenler için güzel bir kapı. Ee, işte depo ve stok yönetiminde çalışabiliyor bunu bitiren insanlar. Nakliye sevkiyat planlaması, işte tedarik zincir yönetimi, customer service olarak çok fazla iş açığı var mesela, işte denizde de karada da o sektörde çalışabiliyor. Onun dışında, ama yani yine de ben şunu gördüm. Lojistik gerçekten üniversitesine bile gitsen işte öğrenilen bir iş. Yani kendinizi bir şekilde bir yere kabul ettirip, yani o motivasyonu, o tutkuyu gösterip girerseniz işi işte öğrenebileceğiniz bir sektör bence. Yani çünkü hepsi birbirinden çok bağımsız. Hepsinin kendi içinde bir sürü Burada var, kitaplarda öğretilmeyen kuralı var. akışı var. Ee, aynen yani, böyle. Bunun dışında dediğim gibi İngilizceyle de bence, çünkü bizim sınıfımızda daha önce farklı lojistik sektörlerinde çalışıp bu eğitime gelmiş kişiler vardı ve Flamancayı yani bence A2 seviyesinde falan biliyorlardı, doğru dürüst konuşamıyorlardı ama hep çalışmışlar. Peki Ee, kaç hafta ve kaç saatti eğitim? Yüz yüzeydi bildiğim. Yüz yüzeydi. Staj dahil 8 haftaydı sanırım. Süresi de çok kısa. Hı O hı. yönden de bence alınabilir. Sadece şuna dikkat etmek lazım. Önerim. VDAB'de bir uplading'e başvurduğunuzda, kabul edildiğinizde, eğer o uplading'i yarıda bırakır veya o sektörde çalışmazsanız 1,5-2 yıl kadar VDAB bir daha size eğitim vermiyor ücretsiz olarak. O yüzden hani eğer ki ben bu eğitimi cebime koyarım, sonra başka eğitimler de bu alanda alırım ya da işte bir şansımı denerim, olmazsa yine lojistik alanında bir eğitime, öyle olursa yani lojistik alanında tekrar başvurursanız kabul ediyor çünkü o artık kendini geliştirmeye yönelik upleading olarak Tabii. görüyor onu. Bu şekilde bence ilgisi varsa insanların lojistik sektörüne, yani biraz stresli bir sektör, onu belirteyim. Çünkü çok büyük bir zincir var ve o zincirde muhakkak ki işlerin aksadığı çok sıklıkla oluyor ve domino taşı gibi hepsi birbirine etki ediyor. Orada hep böyle bir problem çözme, işte o süreci yönetme, müşterilerle ilişkide sakinliğini koruyabilme, işler yolunda gitmediğinde işte orada problem. O yüzden hep böyle problem çözme özelliği şey çok vurgulanıyor iş başlıklarında. Böyle ben de şu anda transport planner olarak çalışıyorum. İlk 3 aylık bir sürede daha çok şeyde çalışmıştım. Yani böyle lojistik
Administrative Mediwerker gibi böyle işte geminin limandan ayrılıp Antwerpen limanına varana kadarki sürecinde gemiyi takip edip işte gümrük belgelerini falan hazırlayıp o transport ayağına kadar olan kısımda bir 3 ay çalıştım. Şu an neredeyse işte Mayıs'ta bir yıl olacak. İşte 3 ay o şekilde çalıştım. Mayıs itibariyle de transport planner olarak çalışıyorum. İşte bir konteynerin Anvers limanından indikten sonra adrese gidene kadar olan sürecinde ben daha çok mail trafiğini takip ediyorum ve işte gelen order deniyor bu, işte müşteri konteynerinin nereye gitmesi gerektiğini, hangi limandan alınıp tekrar dolduğunda ya da boşaldığında hangi limana, hangi terminale gireceğiyle ilgili bir şey yolluyor, işte order yolluyor. Hı hı. Onu bir yazılımımız var. Her firmanın farklı yazılımı oluyor. O yazılıma giriyorum, yani birazcık input benimkisi. Hı hı. Böyle yani şu an için. Valla tebrik ederim Handancığım. Aslında yeniden hayat inşa etmek, 37 yaşında geldim. Ben de 37 yaşında geldim. Ee, Yani tekrar sıfırdan başlamak gerçekten hiç kolay değil. Hiç öyle dışarıdan bakıldığı gibi değil. Hele bir de çocuğun var. Yani tek başına sadece konu kariyer de değil ayrıca. Dil kursuna git, dil kursundan sonra dediğin gibi herkes bir şimdi ne olacak kısmına bir düşüyor. Sonra acaba bu bana göre mi, bu bana göre değil mi? Bunların yani ben de şu an ben senin o bıraktığın yerdeyim. Ben de 2-4'ü bitirdim. Hasbelkader bir upgrading'e başladım. Halimden ben şu an çokça memnunum. Yine ne istemediğimi biliyorum ama ne istediğimi hala bilmiyorum. Sadece diyorum ki dolu dolu geçiriyorum. Elimden geleni yapıyorum. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Hem ailem için hem kendim için. Sonrası Allah kerim. Ama senin öykünden de gördüğümüz, anladığımız üzere emek edenin bir şekilde karşısına bir iş imkanı olsun, bir yol olsun çıkıyor. Yeter ki vazgeçmeyelim. Diğer yol da mümkün. Hani işte geldikten sonra senin benim gibiler çok sıkılamıyoruz bizler. Hani hep şey diyorlar. Ben geldim kimse yok çok sıkılıyorum. Ben hiç yapacak bir şey bulamıyorum çok sıkılıyorum. Bizler İstanbul'dan gelip kasabalarda, küçücük kasabalarda sen de öyle, ben de öyle yaşayıp üstüne üstlük böyle 7'den 12'ye e, planlama yapıp İstanbul'dan da daha çok yoruyoruz kendimizi. Aynen, doğru. Ama Yani başarıya da böyle ulaşılıyor. Başka şansımız yok. evet, yani çok güzel özetledin aslında. En çok insanın ne istediği önemli. Yani bir insan Belçika'ya gelip bir süre hiç dil öğrenmeden kendini eve kapatıp doğayı keşfederek, Belçika'yı keşfederek, biraz kendine zaman tanıyarak da geçirebilir o süreci. Benim gibi böyle yangından mal kaçırır gibi kendi kurslara da atabilir. Yani bu tamamen aslında bence ben ne istiyorum, dediğin gibi ne istediğini bilmiyorsan ben ne istemiyorum onu sorup biraz ona göre yola koyulmak lazım. Hani Ay şöyle yapıyor, Fatma böyle yapıyor ile yola çıkılırsa mutsuz olunur bence. Çünkü herkesin kapasitesi, herkesin hayat yolu, herkesin ne bileyim istedikleri çok farklı. Ben hep şey diyorum ama, yani eğer ki istiyorsanız zaman hiç önemli değil. Yeter ki durmadan devam edin. Yani bir şeyler yapın. Yani atıyorum işte Flamanca mı öğreniyorsun? Çok yavaş öğreniyor olabilirsin. Kurlarda sınıfta kalıyor olabilirsin. Tekrar ediyor olabilirsin. Ama durma. Yani birisi bir yılda bitiriyorsa sen 3 yılda bitir. Ama bitir. Hı Yani hı. hani aslında o yavaş bile gitsen durmadan ilerlemek hedefe ulaştırıyor. İş konusu birazcık nasip işi. Her yerde olduğu gibi bence. Hani benim hiç hayatımda belki bana bundan 4 yıl 5 yıl önce bir gün lojistik sektöründe çalışacaksın deseler ne alaka derdim. Ama hayat oraya götürdü, işte bu kursun olması vesaire. O planninglere baksınlar, çekinmesinler, başvursunlar. Yani hepsi bir tecrübe katıyor. Ben hep o şekilde ilerledim. Yani ne olur ki dedim. Yani işte şu kariyer koçluğu da mesela bana hiçbir fayda sağlamadı ama bir tecrübe, bir renk kattı Tabii. hayatıma. Ne kaybettik? İnterimlerle fabrikalarda da çalıştım. Prodüksiyon Mediwerker olarak çalıştım. Temizlik işine gittim.
Onun dışında çikolata fabrikasında çalıştım. Oralarda benim hayatıma çok fazla katkı sağladı. Fiziksel olarak yorucuydu. Bu arada prodüksi, yani çikolata fabrikası dışında prodüksi bölümü bir tık daha rahattı. Yani eğer fabrika işi düşünenler varsa onu da bir dipnot olarak düşün. Çünkü oturma imkanı oluyor şeylerde. Ama çikolata gerçekten fiziksel olarak beni aşırı zorlamıştı. Böyle yani bence deneyimlesinler, kendileri ne istiyorlarsa durmadan devam etsinler. Çok teşekkür ederim Handancığım. Bizimle Ben hayat teşekkür bu ederim. buradaki yeni hayatını inşa ederken karşılaştığın güçlükleri ama sonundaki o ışığı paylaştığın için ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Bizi izleyenlere ne söylemek istersin diyecektim. Sen onu da söyledin zaten. Yine ağzına sağlık. Varsa sorularınız bu eğitimle ilgili, Handan'ın gittiği okullarla ilgili ya da işte lojistik sektörüyle ilgili ya da ne bileyim benim aklıma gelmeyen neyse ne onlarla ilgili yorumlara bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Hoşçakalın.